ist immer eine sehr besondere Zeit, diese Zeit von Ostern. El tiempo de Semana Santa siempre es un tiempo muy especial, wo wir nicht nur den Tod von unserem Herrn Jesus erinnern, sondern auf seine Auferstehung, seine Herrlichkeit, en el cual no solo recordamos la muerte del Señor Jesucristo, sino su gloriosa resurrección también. Und das verliert man natürlich von dem Blick, wenn man von Tod und verworfen zu werden hört, was gerade der Petrus erlebt hat in dieser Stelle in Markus Kapitel 8, als gehört hat, der Herr Jesus muss sterben, muss verworfen werden von den Leitern des Volk Israel. Y por supuesto cuando uno escucha, como le pasó a Pedro acá, que escuchó que el Señor Jesús tenía que morir, que tenía que ser rechazado por los principales del pueblo de Israel, dann hat vergessen, was der Herr Jesus am Ende auch gesagt hat. Und dann werde ich auferstehen. Entonces olvidó lo que Jesús dijo al final, y entonces voy a resucitar. Und bei der Nachfolge des Herrn Jesus geht es uns manchmal genauso. Y en cuanto a seguir a Jesús, a veces nos pasa lo mismo. Wir lesen ganz deutlich die Bedingungen, die der Herr Jesus stellt für die Nachfolge, aber dann vergessen wir auch manchmal die Herrlichkeit, die am Ende auch gesagt wird. Escuchamos las condiciones que el Señor Jesús habla acerca de seguirle, pero entonces quizás dejamos de ver la gloria de la que Él habla al final. Wie wir hier es auch in diesem Text gelesen haben, como también lo leemos aquí en este texto que hemos leído am Ende. Wenn kommen wird in der Herrlichkeit seines Vaters mit den heiligen Engeln, cuando venga en la gloria de su Padre con los santos ángeles. Wir gehen aber nach und nach in diesen Text, pero vamos a explorar este texto poco a poco. Und ich habe diesen Text den Thema gegeben, y a este texto yo le di el siguiente tema: Viele sind Berufene, weniger aber Auserwählte. Muchos son los llamados, le di el tema, pero pocos los escogidos. Und das kommt aus einem Zitat von dem Herrn Jesus auch in Matthäus 22,14. Y esto viene de una cita del Señor Jesucristo en Mateo 22,14. Also viele Berufene, weniger aber Auserwählte. Muchos llamados, pero pocos escogidos. Das lesen wir in dem ersten Teil von Vers 34, y eso lo leemos en la primera parte del verso 34. Viele sind Berufene. Jesus hat die Volksmenge samt seinen Jüngern herzugerufen. El Señor Jesús llamó a la multitud junto a sus discípulos. Herzugerufen, hat zu sich gerufen. Él los llamó hacia donde Él estaba. Wir müssen nicht vergessen, der Herr Jesus hat gerade dieses kurze Gespräch mit Petrus gehabt, wo der Petrus ihn an der Seite sozusagen allein genommen hat und ihm gesagt hat: Herr, redet nicht so von dir, dass du sterben wirst und so weiter. No olvidemos que el Señor Jesús acaba de salir de esa plática con Pedro, donde Pedro lo llama en privado a un lado y le dice: Señor, no estés hablando así de ti. Wo der Herr Jesus ihn auch gesagt hat: du sinnst nicht nach was Gottes ist, sondern was Menschen ist. Y le dice el Señor Jesús ahí en respuesta: tú no estás pensando en las cosas de Dios, sino en las cosas de los hombres. Und geh weg von mir, Satan. Y también ahí le ha dicho: vete, apártate de mí, Satanás. Aber jetzt ruft nicht nur die 12, sondern ruft auch die Volksmenge. Y ahora llama no solo a los 12, sino que llama a toda la multitud también. Und das ist in diese allgemeine Berufung ist sowohl die Volksmenge als auch die Jünger zusammen. Und man muss sagen, unter die Jüngern auch der Kassierer, der Judas, der Iskariot.
Wir wissen ja von den Judas, was für eine Rolle spielen wird. Y cuando él llama a la multitud, está toda esta multitud, pero también están los 12, y entre los 12 está también Judas Iscariote. Y ya sabemos qué rol Judas Iscariote va a jugar más tarde. Él, por cierto, es el tesorero del grupo. Das heißt, viele sind Berufene, eso significa muchos son los llamados. Es spielt keine Rolle, ob du von der Volksmenge bist, der ab und zu zum Gottesdienst kommt, oder du der Kassierer von der Gemeinde bist. Eso quiere decir muchos llamados, no importa si tú eres el que viene de vez en cuando al culto o eres el tesorero de la iglesia. Es geht Nachfolge, se trata de seguir al Señor Jesucristo. Folgst du Jesus nach, dann wirst du von den Auserwählten werden. Si tú sigues a Jesús, entonces vas a ser de los escogidos. Nämlich, ich muss auch sagen, es spielt keine Rolle, ob du zweimal im Jahr in die Gemeinde kommst oder ob du der Prediger bist in der Gemeinde. Y debo agregar que no importa si tú vienes 2 veces al año a la iglesia o tú eres el predicador, el pastor de la iglesia. Weil am Ende werden wir auch sehen, nach Matthäus Kapitel 7, da finden wir ab Vers 20, dass der Herr Jesus einige Prediger und einige Menschen, die sogar anderen geheilt haben, in seinem Namen sagen wird, ich kenne euch nicht. Porque ahí en Mateo capítulo 7 encontramos que incluso el Señor Jesucristo le va a decir a algunos predicadores y gente incluso que andaban sanando enfermos en su nombre, le va a decir, yo no los conozco. Und deswegen kommt hier diese Beschreibung von dieser Nachfolge. Was heißt Jesus nachzufolgen? Por eso viene entonces la descripción de este seguir a Jesús. ¿Qué significa ser un seguidor de Jesús? Und hier verkündet dann der Herr Jesus die Bedingungen der Nachfolge. Y entonces el Señor Jesús nos va a informar de las condiciones de seguirle. Und deswegen sind wenige die Auserwählte. Es werden wenige Menschen, die diese Bedingungen erfüllen. Es son pocas las personas que van a llenar estos requisitos que el Señor nos está diciendo aquí. Nämlich, das ist sehr interessant, weil in diesem Evangelium, wir sind gerade in der Mitte des Evangeliums von Markus. Es ist muy interesante, estamos justo a la mitad del Evangelio de Marcos. Und auf diesem Punkt geht der Herr Jesus von Galiläa nach Jerusalem. Und das sind schon seine letzte Woche auf dieser Welt. Y estas son ya las últimas semanas que él va a estar en este mundo y está marchando desde Galilea hacia Jerusalén. Und jetzt ist die Zeit, wo sagt, folge mir nach, noch einmal, an die Jünger, aber auch an die Volksmenge. Y ahora es el tiempo donde él le dice a la gente, síganme, tanto a los 12 como a la multitud. Bleibt dran, das ist die Idee von dieser Nachfolge. Das ist eine Präsenzform von diesem Verb, es una forma en presente de este verbo und heißt, folge mir ständig nach. Y significa, síganme constantemente. Wir werden aber sehen, dass viele Menschen enttäuscht werden und dem Herrn Jesus nicht mehr nachfolgen werden. Pero vamos a ver que muchas personas se desaniman y dejan de seguir a Jesús. Bis zu dem Punkt, wo der Herr den 12 fragt, ¿wollt ihr auch weggehen? Hasta el punto donde el Señor le pregunta a los 12, ¿y ustedes se quieren ir también? Das lesen wir in Johannes Kapitel 6, eso lo leemos en Juan Capítulo 6, aber das ist genau dieser gleiche Zeitpunkt in dem Leben von dem Herrn Jesus. Pero es justamente este momento de vida del Señor Jesucristo, wo die Menschen deutlich von seinem Tod redet, aber auch von seiner Auferstehung, seiner Herrlichkeit. Y es este punto, este momento en la vida del Señor Jesús donde Él habla claramente de su muerte, pero también de su resurrección y de su gloria. Weniger dann sind Auserwählte. Entonces pocos son los escogidos. Und hier kommt die Bedingung, dieses Wort wenn, y aquí viene la condición, esta palabra si.
das bestimmt diese Bedingungen, die gleich wir lesen werden. Esa palabrita determina las condiciones que vamos a leer a continuación. Wenn jemand mir nachkommen oder nachfolgen will, verleugne er sich selbst und nehme sein Kreuz auf sich. Und nehme sein Kreuz auf. Leemos en el verso 34, en la segunda parte. Si alguno quiere venir en pos de mí, niéguese a sí mismo y tome su Cruz y sígame. Nämlich das Kreuz, das war kein alttestamentliches Begriff oder bekannt für den Juden damals, von dem Alten Testament her. Por cierto, la cruz no era un concepto conocido para los judíos desde el punto de vista del Antiguo Testamento, sondern sie haben erst erfahren durch den Römer. Die haben die Menschen, die zum Tod bestraft wurden, gekreuzigt. Los romanos eran los que crucificaban a la gente que era condenada a muerte. Und deswegen ist es aber jetzt diesen Begriff Kreuz bekannt, auch für die Juden, die da sind, weil die sind unter der Herrschaft von Rom, porque ellos están bajo el Imperio Romano, entonces este concepto de la cruz ya les es conocido. Nehme sein Kreuz auf, tome su Cruz, aber verleugne er sich selbst. Das heißt, du wirst nicht mehr für dich leben, sondern du wirst für den Herrn Jesus leben. Negarte a ti mismo significa que ya no vas a vivir para ti mismo, sino que vas a vivir para Cristo Jesús. Und genau das ist der Wendepunkt, wo viele Menschen von der Nachfolge sozusagen aufhören. Y este es el momento decisivo donde muchas personas dejan de seguir al Señor Jesús. Weil ich möchte lieber, dass der Herr Jesus mir hilft mit meinen Plänen in mein Leben. Aber es bleibt mein Leben, porque yo quiero que el Señor me ayude en mi vida, en mis planes, pero permanece siendo mi vida. Diese Ich-Bezogenheit, die wir kennen als Menschen, ese egoísmo que conocemos como seres humanos. Alles muss sich mich drehen, todo debe girar en torno a mí. Der Herr Jesus sagt nein. El Señor dice no, ich bin der Herr, yo soy el Señor. Und das gefällt natürlich einige Menschen nicht mehr. Y por supuesto que esto ya no le gusta a mucha gente. Ich dachte, Gott ist da, um mir zu helfen. Yo pensé, Dios está ahí para ayudarme. Hat dir bereits geholfen. Él ya te ayudó. Hat dich gerettet. Él te salvó. Hat dir Vergebung der Sünde geschenkt. Él te regaló perdón de pecados. Jetzt erwartet aber der Herr, dass du ihm nachfolgst. Ahora espera el Señor que tú le sigas und dass du gehorsam gegenüber den Herrn sein kannst y que seas obediente delante del Señor. Und folge mir nach y sígame. Nämlich, nehme sein Kreuz. Das ist interessant, weil der Herr Jesus sagt nicht, nehme mein Kreuz. Du musst mein Kreuz auf dich nehmen. Nein, du musst dein Kreuz nehmen. El Señor Jesús no dice, toma mi cruz, sondern el Señor dice, toma tu cruz. Und das bedeutet auch, dass nicht unbedingt jeder Christ am Kreuz sterben muss. Y eso significa que no necesariamente todo cristiano tiene que morir en una cruz. Es gibt einen Weg für jeder Christ, für jeder Kinder Gottes, ihm nachzufolgen. Hay un camino para cada cristiano de seguirlo a él. Ich habe eine alte Dame kennengelernt, yo conocí a una señora ya mayor, und sie hat mir einmal gesagt, y ella me dijo un día, das Schwierigste, wo ich mich verleugnen musste, lo más difícil donde yo tenía que negarme a mí misma, das war mit meinen Enkelkindern. Eso fue con mis nietos. Die Enkelkinder waren alles für diese Frau. Los nietos eran lo máximo para esta mujer. Und da hat sie verstanden, der Herr Jesus muss in erster Stelle in mein Leben sein. Y ella llegó a entender, el Señor Jesús es el que debe estar en primer lugar en mi vida. Also, ich habe im Moment kein Enkelkind. Yo por el momento no tengo ningún hijo, aber ich habe mich schon in einiges verleugnen können.
pero yo ya me he negado a alguna cosa. Nietos no tengo, sí. Hijo tengo. Aber ich habe mich schon in einiges zu mich selbst verleuchten müssen, pero ya me he tenido que negar a mí mismo en algunas áreas. Zum Beispiel, als ich gedacht habe als junger Mann, ich werde Biologie studieren und ich möchte ja für die Umwelt da sein, das sollte meine Sache sein. Das hat mir auch sehr gefallen, deswegen wollte ich ja Gärtner sein, mindestens, aber das ging auch nicht. Y yo cuando era muchacho, por ejemplo, yo decía, yo quiero estudiar biología y dedicarme a cuidar el medio ambiente, pero no funcionó, ¿verdad? Y por eso hasta quería ser jardinero y eso tampoco funcionó. Und dann stattdessen habe ich Theologie studiert. Y en vez de eso estudié teología. Und habe ich angefangen, die Menschen auch in die Gemeinde zu dienen. Y comencé a servir a la gente en la iglesia. Schon mit 20, desde que yo tenía 20. Damals hatte ich ja keine Frau gehabt. En ese tiempo ni siquiera tenía esposa. Ich konnte ja meine Frau nicht verlassen, so wie der Herr Jesus an anderen Jünger verlangen hat, por ejemplo, zum Beispiel. Yo, por ejemplo, no tenía esposa, no podía dejar a mi esposa como el Señor demandó de otros discípulos. Aber einiges müssen wir doch hinterlassen, den Herrn Jesus nachzufolgen. Pero algunas cosas sí debemos dejar atrás para seguir al Señor Jesús. Interessant hier ist, wenn man wirklich merkt, diesen Zeitpunkt in dem Leben von dem Herrn Jesus und die Nachfolge, cuando uno observa este punto de la vida del Señor Jesús y el seguirle, es ist, ob die Leute sagt, und Petrus hat gerade es erfahren, es como si él estuviera diciendo a la gente, y Pedro lo acaba de experimentar, ich gehe zum Golgatha. Kommst du mit? Yo voy al Golgatha. ¿Me sigues? Nein, nein, danke, das will ich nicht. Wenn wir schon wussten, was den Golgatha bedeutet, si nosotros ya supiésemos qué significaba ir al Golgatha, no quisiéramos ir con él. Ich werde gekreuzigt, ich werde sterben, folge mir nach. Yo voy a morir, voy a ser crucificado, sígueme. Würdest du ihm nachfolgen? ¿Lo seguirías? Also mindestens die 12 haben gesagt, por lo menos los 12 dijeron, Herr, wohin werden wir gehen? Du allein hast Worte des ewigen Lebens. Le dijeron los 12, ¿a dónde iremos, Señor? Solo tú tienes palabras de vida eterna. Aber man muss erkennen, die Nachfolger des Herrn Jesus wurden weniger und weniger. Pero debemos decir que los seguidores del Señor Jesucristo cada vez fueron menos y menos. Wir haben gelesen in diesem Markus-Evangelium von 4.000, die Speisung von den 4.000 und vorher die Speisung von 5.000, nur Männer gezählt. Se alimentaron 4.000, se alimentaron 5.000, solo contando a los hombres. Aber danach, nach dem Tod des Herrn Jesus, finden wir nur 120 Leute. Pero después de la muerte del Señor Jesucristo encontramos solo a 120 personas. Sie haben gebetet den Heiligen Geist. Ellos se quedaron orando por el Espíritu Santo. Und danach kommt dieses Erinnerung von Pfingstens, wo der Heilige Geist herabkam zu den Jüngern, zu den Nachfolgern des Herrn Jesus. Y después vamos a tener esa celebración del Pentecostés, donde el Espíritu Santo viene sobre los discípulos, sobre los seguidores del Señor Jesucristo. Aber da waren nur 120 Leute gewesen, pero solo eran 120 personas. Glaub mir, dieses Angebot, nimm dein Kreuz auf dich, das ist keine leichte Angebot. Esta oferta, toma tu cruz y sígueme, no es ningún ofrecimiento fácil von Seite des Herrn Jesus, de parte del Señor Jesucristo. Dann kommen diese Begriffe hier, den, viermal, und das erklärt, was sind diese Bedingungen, den Herrn Jesus nachzufolgen. Y esas especifican
cuáles son las condiciones de seguir al Señor Jesucristo. Vers 35, el verso 35. Denn wer sein Leben retten wird es verlieren. Wer sein Leben aber verliert, meinetwillen und des Evangeliums willen, wird es retten. Und jetzt sagt uns der Herr Jesus eine Paradoxe. El que pierda su vida, el que gane su vida, la perderá. Y el que pierda su vida por causa de mí y del Evangelio, la ganará. Y ahora el Señor Jesucristo nos presenta una paradoja. Wenn du in diesem Leben gewinnst, dann wirst du verlieren. Si tú ganas en esta vida, entonces vas a perder. Ich habe mal ein Bild gesehen von zwei Männern, die ein Wetten gemacht haben. Vi una vez una fotografía de dos hombres que estaban haciendo una competición. Es war, habt ihr vielleicht schon gespielt, quizás ya lo han jugado ustedes, mit einer Seile, wer gewinnt, wer zieht am stärksten, quizás ya lo jugaron en la cuerda, quién jala más fuerte. Der eine war so in so eine wunderbare Plattform wie ich, uno war así como sobre la plataforma como yo, der andere aber, el otro estaba am Rand einen Tiefgang. El otro estaba pero a la orilla de un precipicio. Wenn du gewinnst, dann verlierst du. Si ganas, pierdes. Ja, da ist Gewinn kein Gewinn. Ahí, si ganas, pierdes. Und man muss verstehen, was der Herr Jesus in Sinn hat, wenn er sagt, wenn du dein Leben gewinnen willst, wirst du dein Leben verlieren. Debemos entender lo que el Señor Jesucristo tiene en mente cuando Él dice, si quieres ganar tu vida, la vas a perder. Ich habe nämlich in dieser Woche jemanden getroffen, por cierto, esta semana me reuní con alguien, der mir gesagt hat, weißt du Benjamin, ich habe es versucht, Geld zu gewinnen, so viel ich konnte. Él me contó, me dijo, Benjamín, sabe, yo intenté ganar tanto dinero como pude, aber am Ende habe ich gedacht, wofür? Pero al final dije, ¿y para qué? Das macht keinen Sinn, eso no tiene sentido. Aber das lesen wir schon von Salomo, zum Beispiel im Predigerbuch. Pero eso ya lo leemos de Salomón en el libro de Eclesiastés, por ejemplo. Das Wort des Herrn ist uns bekannt. La palabra del Señor nos es conocida. Er zeigt uns den Weg, der wir nachfolgen sollen. La palabra de Dios nos muestra el camino que debemos seguir. Nur gibt es Menschen, die selbst immer was erfahren möchten. Solo que hay gente que quieren experimentarlo por ellos mismos. Und versuchen genau das Gegenteil zu machen von was der Herr Jesus von ihnen verlangt. Y hacen justamente lo contrario a lo que el Señor Jesucristo demanda de ellos. Das Problem, wenn du dein Leben für Jesus einsetzen möchtest, das heißt, du wirst dein Leben tatsächlich verlieren. Für deine Ziele, für deine persönlichen Ziele. Porque si tú vas a dedicar tu vida al Señor Jesucristo, en efecto tú vas a perder tu vida para tus fines personales. Aber du wirst es dein Leben gewinnen, weil du dein Leben für den Herrn Jesus eingesetzt hast. Pero tú vas a ganar tu vida porque la invertiste para el Señor Jesucristo. Aber dafür müssen wir auch die Herrlichkeit im Blick haben. Para eso también debemos tener la gloria a la vista. Und dann fragt Jesus hier zwei Fragen, y aquí el Señor va a mencionar dos preguntas. Vers 36 en el verso 36. Denn was nutzt es einen Menschen, die ganze Welt zu gewinnen und sein Leben einzubüßen? ¿De qué le sirve a un hombre ganar al mundo y perder su alma? Was nutzt dich das? ¿De qué te sirve?
Es ist vielleicht übertrieben gesagt, die Welt zu gewinnen. Also du kannst alles gewinnen, aber dann verlierst du deine Seele. Tú puedes ganar todo, quizás un poco exagerado aquí como el Señor Jesús lo dice, todo el mundo, pero vas a perder tu alma. Was nutzt dir das? Und die Antwort natürlich, das ist eine rhetorische Frage y la respuesta es, por supuesto, es una pregunta retórica. Das nutzt mir nichts. Eso no me sirve de nada. Nächste Frage, genauso la siguiente pregunta es así también. Denn was konnte ein Mensch als Lösegeld für sein Leben geben? ¿Qué podría dar un hombre por pago de su vida? Und wieder ist die Antwort nichts. Y de nuevo es la respuesta nada. Wenn du verstehst, wie wertvoll dein Leben ist, dann wirst du merken, warum Jesus für dich gestorben ist. Si te das cuenta de lo valiosa que es tu vida, entonces te vas a dar cuenta por qué Jesús tuvo que morir por ti. Jemand hat gesagt, die Zeit ist Gold. Nein. Alguien dijo, el tiempo es oro. No. Zeit ist Leben. El tiempo es vida. Wenn du deine Zeit verlierst, wenn du deine Jahre verlierst in deine Sachen, dann verlierst du dein Leben. Si tú pierdes tu vida en tus cosas, en tus asuntos, tus años, invirtiéndolos en tus propósitos, entonces estás perdiendo tu vida. Und es gibt nichts, was du für dein Leben bezahlen kannst. Y no hay nada que tú puedas pagar por tu vida. Nichts, nada. Und zum Schluss sagt der Herr, y al final dice el Señor Jesucristo, denn wer sich meiner und meiner Worte schämt, und da dice hebräischen und sündigen Geschlecht, dessen wird sich auch der Sohn des Menschen schämen, wenn er kommen wird in der Herrlichkeit seines Vaters mit den heiligen Engeln. Das ist ein wunderbarer Satz am Ende. Dice el Señor, pues el que se avergüence de mí y de mis palabras en medio de esta generación adúltera y pecadora, de él también me voy a avergonzar yo cuando venga en la gloria de mi Padre con los santos ángeles. Y esta es una gran frase al final. Es wird eine Zeit kommen, wo der Herr wiederkommen wird. Hay un tiempo donde el Señor va a volver a venir. Und dann wird er zum Rechenschaft ziehen. Y entonces nos va a pedir cuenta. Und das ist herrlich, was wir hier sehen. Y esto es maravilloso lo que vemos aquí. Warum sollte Jesus sterben? ¿Por qué tenía que morir Jesús? Weil du gerettet werden solltest. Porque tú tenías que ser salvo. Weil ich gerettet werden sollte. Porque yo debía ser salvo. Kein Mensch kann für sein Leben bezahlen. Nadie puede pagar por su propia vida. Hat den Preis bezahlt, den Kosten auf sich genommen. Él pagó el precio y el costo von unserer Rettung, de nuestra salvación. Als gesagt hat am Kreuz, es ist vollbracht, cuando él dijo en la cruz, consumado es, es heißt auch, alles ist bezahlt, alles ist gemacht, was gemacht werden sollte. Significa también, todo está hecho, lo que se debía hacer se hizo. Und dann starb er. Y entonces murió él. Hat für uns bezahlt. Él pagó por nosotros. Aber er wird, liebe Geschwister, wiederkommen. Pero él va a venir de nuevo. Was der Petrus sich wünschte, in der Nacht, als Jesus verraten wurde, lo que Pedro deseó en la noche en el que el Señor Jesús fue entregado, als er sein Schwert in der Hand nahm und ein Diener des Hohepriesters verletzt hat, cuando él tomó su espada e hirió a un siervo del sumo sacerdote. Er wollte für sich kämpfen, él quería pelear. Hat gedacht, aber du bist ja der Mesías. Él pensó, pero tú eres el Mesías. Du musst ja regieren, tienes que reinar.
Aber das sind nicht die Wege Gottes, pero esos no son los caminos de Dios. An diesem Punkt hat der Herr Jesus an Petrus gesagt, weißt du nicht, dass ich Engel an meine Seite rufen kann? Und wenn es darum geht, einen Krieg zu gewinnen, ich kann das schnell machen. ¿No te das cuenta que yo puedo llamar a unos ángeles para que me acompañen? Y si se trata de ganar una guerra, eso lo podemos hacer rápido. Im Alten Testament lesen wir zum Beispiel die Geschichte von einem Engel, der in einer Nacht 120.000 Männer, Kriegsmänner, getötet hat. En el Antiguo Testamento leemos una historia de un ángel que en una noche, solito, mató a 120.000 guerreros. Als Jerusalem gelagert wurde, cuando Jerusalén estaba siendo asediada von den Assyrer, por los asirios. Ein Engel braucht den Herrn, um einen Krieg zu gewinnen, zum Beispiel in der Ukraine. Para ganar una guerra, el Señor solo necesita un ángel ahí en Ucrania y ya está. Und dann fragen die Christen, warum tut er dann denn nicht? ¿Por qué entonces no lo hace? Weil wir die Wege des Herrn nicht kennen, porque nosotros no conocemos los caminos del Señor. Ist interessiert, dass wir Menschen zu ihm zurückkommen und dass wir ewiges Leben in Christus genießen können. Él está más interesado en que nosotros nos volvamos a Él y que tengamos vida en Cristo Jesús. Ich hatte eine Schwester gehabt. Yo tuve una hermana. Ich bin der jüngste Sohn von 10 Geschwistern, soy el más pequeño de 10 hermanos. Diese Schwester aber wollte nicht mit Gott zu tun haben. Esta mi hermana nunca quería tener nada con Dios. Sie war sehr stolz gewesen. Ella era siempre bien orgullosa. Meine Frau ist hier und sie ist auch Zeugin davon. Mi esposa está aquí y es testigo de eso. Ich hatte einmal versucht, sie das Wort Gottes beizubringen. Yo un día intenté hablarle de la palabra de Dios, sie von Jesus zu erzählen und dass sie sollte sein Leben an Jesus geben. Intenté hablarle del Señor, predicarle el Evangelio, decirle que debía entregar su vida al Señor Jesús. Und das endete nicht gut, ne, Lucy? Y eso no terminó bien. Ich wurde geschimpft. Yo fui regañado als kleiner Bruder. Du hast mich nichts zu sagen, sozusagen. Por decirlo así, me dijo, tú no tienes nada que decirme a mí. Ende des Gesprächs. Fin de la plática. Und ich dachte, es wird sehr schwierig, dass meine Schwester den Weg zu Jesus finden wird. Y yo pensé, va a ser muy difícil. Du hast das ausgemacht, ne? Ja, weil ich habe manchmal die Idee, es ist an und dann komme ich dran, aber es ist aus. Yo pensé, mi hermana no va a encontrar el camino a Jesús. Dann habe ich verstanden, wieso der Herr Jesus gesagt hat, es ist schwierig, dass ein reicher Mensch den Weg der Nachfolge folgt. Y entonces entendí lo que Jesús dijo, que es bien difícil que una persona rica le siga. Aber dann, 3 oder 4 Jahre später, war meine Schwester krank an Krebs gewesen. Pero entonces, unos 2 o 4 años más tarde, mi hermana se enfermó de cáncer. Damals wohnte sie bei Boston in den USA. En ese tiempo vivía en Boston, en los Estados Unidos. Und hat als Makler gearbeitet y trabajaba vendiendo casas. Also ein Geschäft reichte normalerweise für ein Jahrgehalt zum Beispiel. Un negocio que hacía le alcanzaba para el sueldo de un año, por ejemplo.
Also sie hatte gut gelebt, ella vivía bien, aber dann war sie krank an Krebs gewesen. Pero entonces se enfermó de Cáncer. Im selben Jahr oder 2 Jahre später, weil sie mit diesem Krebs 4 Jahre lang gekämpft hat. Y un par de años después, porque ella luchó con ese cáncer por 4 años en total, wurde auch meine Mutter krank an Krebs. También mi madre enfermó de Cáncer. Meine Mutter ist aber ziemlich schnell gestorben, nach 6 Monaten Krankheit. Mi madre murió unos 6 meses después de estar enferma. Und meine Schwester war aber immer noch krank an Krebs, wurde 2 oder 4 Mal operiert, fue operada unas 2 o 4 veces, weil das war sehr schwierig für sie, eso fue muy difícil para ella, hatte auch Chemotherapie gehabt und so weiter, también tuvo quimioterapia y cosas por el estilo. Aber eine Weile nach dem Tod meiner Mutter war sie ein bisschen fit gewesen, pero un tiempo después de la muerte de mi madre, ella estaba saludable. Nämlich meine Mutter hat für uns alle die Kinder gebetet, dass wir zu den Herrn den Weg finden. Por cierto, mi madre siempre estuvo orando para que nosotros encontráramos el camino al Señor. Dann sind wir beide, ich aus Guatemala, 2009 war das, y entonces los dos, eso fue en el año 2000, nein, das war 2010, Anfang 2010 war das. Al inicio del año 2010 sind wir beide nach El Salvador gereist, ich aus Guatemala, sie aus Boston. Viajamos ambos hacia El Salvador, ella de Boston, yo desde Guatemala. Und dann haben wir aber einen Gottesdienst in der Gemeinde, wo meine Mutter Mitglied war, in El Salvador gefeiert. Y entonces celebramos un servicio de gratitud al Señor en la iglesia donde mi madre era miembro. Und danach haben wir, einen Tag später, haben wir zusammen das Mittagessen gemacht mit einer Freundin meiner Schwester. Al día siguiente hicimos un almuerzo con una amiga de mi hermana, die auch für sie viel gebetet hatte, que había orado mucho también por ella. Und am Tisch sagte meine Schwester, y en la mesa me dijo mi hermana, ich will mein Leben für Jesus geben. Quiero entregarle mi vida a Jesús. Und wir 3 haben wir angefangen zu weinen y empezamos a llorar. Dann sah ich, wie wertvoll das Leben eines Menschen ist für Gott. Ahí entendí lo valiosa que es la vida de una persona para Dios. Sie hat sich für Jesus entschieden. Ella se decidió por Jesús. 3 Monate später hat sich taufen lassen in Boston, da ein Pastor, der bekannt auch von mir ist, nämlich aus Dominikanische Republik. Por cierto, ahí se bautizó con un pastor conocido mío, que por cierto es de la República Dominicana. 2 Jahre später aber ist auch meine Schwester gestorben. 2 años después, sin embargo, murió mi hermana. Aber glaubt mir, sie ist mit Freude gestorben. Pero créanme, ella murió alegre. Sie ist gestorben mit der Zuversicht. Sie wusste, wohin sie ging. Ella murió con la confianza de que sabía a dónde iba. Sie ist mit 56 Jahren gestorben, murió con 56 años. Viel jünger als einige von euch, mucho más joven que algunos de ustedes. Aber wenn dir den Herrn Jesus Leben geschenkt hat, denk daran, pero si el Señor te ha dado vida, piensa en eso, gib dir die Chance, komm zu mir, folge mir nach. Einfach wird es nicht, aber es gibt Herrlichkeit am Ende. Él te dice, sígueme, no va a ser fácil, pero al final hay gloria. Dein Leben ist viel wertvoller als die kurze Zeit, die wir hier auf dieser Welt leben. Tu vida es mucho más importante que el corto tiempo que vamos a vivir aquí sobre esta tierra. Lass uns beten, oremos. Lieber Vater im Himmel, ich bete für meine Geschwister hier. Yo oro, Padre, por mis hermanos aquí. Du kennst
wer von ihnen noch nicht ganz bewusst sich entschieden hat für Jesus. Tú sabes quién de ellos aún no se ha decidido para seguir a Cristo Jesús. Und ich bitte, Herr, dass du ihnen dabei hilfst, eine Entscheidung zu treffen. Y oro para que les ayudes a tomar esa decisión. Das ist das Wichtigste, was sie im Leben machen können. Eso es lo más importante que pueden hacer en la vida. Ich danke dir, dass wir bereit sind, dein Wort zu hören. Aber lass uns, dich nachzufolgen, Herr, und dein Wort zu gehorchen. Pero permítenos seguirte, Señor, y obedecer tu palabra. En Jesu Name, Herr, beten wir, en el nombre de Jesús oramos, Padre. Amén.